Hello. Sabo wngkha? Ei, Bijoy da wngkha? Ei, tam nwng ko khobor khwnamani juda juda bwlasa. Tam bwtwi khobor o? He, abo kubui da. Bwtwi khobor sana ba? Tam norok ko Tipra Mothani bo flag kaio, IPFT ni bo flag kaio, BJP ni bo flag kaio. Sab saka bo nono? Tei khwna bwlasa. Sab saka ko? Abo kubui da hinma kok se. Ehe, nono sab saka, saka na ba? Khwna ta. Kubui da. Bo da khwna. Khoroksa sao nai tong, sawan tala abo kubui da simi khwna ba. Sing kayo tamba. Norok le, norok kunu man sonman kwrwi, norok ere. Norok, naidi. Aro waisa, aro waisa hwnkhe, norok, hwnkhe norok vote khe borok na kha. Vote ba je bwkhao chongjak abono rwmani ta. Ba, hwnkhe doboro vote rina sa do thangla sa hwnkhe da ano sala bo party rina. Riwano ta, jesno phano. Do khana ba hai khe bini sawana hai da. Abo ki sajaknai kok de ba? Hwnkhe sap sap sa kainwi rok khe. Tongo 10-15 jona no. Sap sap o. Ako dam khaina ba saka de nwng khwnai ta. Ang tei ni ye, abo kok kubui da ang to khwna khe, khwnai pai bai khe already, hwnkhe hai phano nini kok twi swngma se kubui kubui da, kok se kubui da. Kubui. Sap sabo, sap sabo, sap sabo. Ang tongo. Mam Binoy song tongo, kei mam Kothok song tongo, ka Johla song tong ta, kwbangma tongo. Nini mam Sanjit tong? Bo tongo, tamba. Borok bo kayo hai, haja? Kayo. Oh. Hwnkhe norok mane rang mano haida? Tamba. Joto dol no bwswk khe mansa? Manta. Bwswk khe mando sade? Abo ki sajaknai kok diba? O, hwnkhe norok wngkho. Joto soman khe baklaio. Je logi rwnai tongo, logi rwnai rok ba boro baknasa, boro manasa. Norok, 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 che, che, che. Norok omtwi khe man sorman kwrwi, norok o rang bai mama norok omtwi khe choli de mano ba. Koi din thangma norok omo man sormano rang bai pai de mano ba. Are bwskangni saptao sukubar se bondon sujaknai tongo. Tai bwskangni mas hamya se cheraino body khaisa tongo. Kabo ki a rang joto nwng mang dari phaina ba? Abo to nokni bepar. Tophano man sorman ta belai. Ako nwng dari phaina sade ako a rang no joto no. Hwnkhe norok CPM ni bo kaidi hinwi sakhe norok CPM ni bo kaisa jak nai? Kainai. Je man abono kainai. Bah, bah. Hwnkhe vote khe borok rwna sa? Vote diban ta bwkhao chongjak tong ble abo to. Kaisa tong ble bwkhao chongjak je bono nrai ta. Kun sana kwrwi kha abo no, abo nung bepar ta. Kam sana hano. Nwng mo, aro waisa, aro waisa kunu nidisto kwrwi nwng bwtwi khe simi sinani. Tamo amtwi mamung bo, amtwi mamung bo. Are. Tabuk ni leader rok se, leader kotor kotor rok se tini oro hwnkha khe khwna aro oroi poroi wng tongmani khe swng khe oroi poroi wngya tamo tong bo. Asole abo rok uansugwi nai khe bo tongma bo kahai, abo nung bepar, ang sana kwrwi kha norok abono naharwi chamtwi wng na. Abo naharwi wng ta je leader kotor kotor rok se aro waisa, aro waisa kunu party hwnwi se kwrwi kha, BJP bo thango, CPM bo thango, IPFT bo thango, Tipra Motha ni haijak a jaga bo thango, hwnkhe hwnkhe yang waisa yang waisa wngna tam tong bo. Na, ta kok kwrwi nwng bepar ta. Hai phano man sormano kintu rang bai pai maya norok aro waisa aro waisa kaisa ni bisto a rang, a rang, a rang bai norok salsa salnwi se choli wano man sormano norok no. Da ko, kok kwrwi nwng bepar. Tamo khe kubui da hinwi se swngnai do, Bijoy. Kajol do. Kubui. Tei ang je khwnamani abo kubui da hinwi se swngnai hwnkhe toni mano. Do ko.